pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan, at angwan mu na aku keng sukulan ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mu ku sa king sala ning mal mung grasya, bara kang asuyuan ampong apurian mangga man king alang angga. Amen. Panalangin aldo-aldo king Dios. Panalangin aldo-aldo king Dios Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang tula, at ning uli ning tune mung pamamalikid king ikakayap ning tau. Inari mu pung depatan king ing kabubugtungan mung Anak, mikatawan yang tau king kalinis-linisan nang atyang Mariang kasantu-santusan. King kayupayanan ning mataluktuk mung kabiasnan, pinili meng pepaigit karing sablang lalaki ing Patriarkang San Jose, ba neng maging tune esposo ning Indung Birhen at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat ne ing anak mu. O Dios Ibpa. O Dios Ibpa, a king uli nita, pigkaluban me ing dakal a grasya at ngeni, atiu me pu pepanuknangan king banua, king makataluktuk a trono ning ligaya. At anti ning iting kanuanan a santo, tune kang patulunan, ipanigapu ku pung keka king balikdan na ku ning alang anggang kayapan mu. Ipatawad mu ing kasalanan ku at lain mu kung yuli king sampat a maging panibatan niting alang anggang tula. Ing kapat nang aldo ning nobena. Ing kabilugan nang timbang ning gintu, alang kabaldugan nung pakilimpi ya king kaladuang malinis. I San Jose, pigsikapan nang mingat kalinisan uling iti makalulan karing kautusan ning Dios. Pekapangilaga na king bie na, uli nung iting kayasalan mabating, ing kasalanan malagwa neng luban a pusu ing tau. Uling i San Jose, katubale ne ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu. Miyawa ya ketang samyu ning kalinisan, uling katubale ne ditak man e mirikkan king manang kasalanan, ing Birhen Imakulada. Pigsikapan nang maging karapat-dapat neng esposong Maria Santisima. Pamibule. King kasalukuyan a panaun, makapadurut ya ing sosyedad king miyayaliwang marok a bisyu, ing malinis a disenting pamisip, matitiliham ya king bubulalag ding telebisyon, radyu, ding babasan at pialben. Ngeni kapanaunan ing makaririk dang dinat ding tagulaling mumukyat miriras karing pibale-bale at igagalang a lugal. Anta ika, ikua na kang disnan niting karalbuan dumal a karinatan, at nung aligwatan na ka ning tuksung agad-agad kang maksakdal king Dios kapamilatan ning Birhen Mariang kalinis-linisan, pasaup tamu kang San Jose. Talakad ta pu. Panalangin king kapat a aldo. O nuan a San Jose, saupan mu ku bang aintindian kung miyamasamas ing ulaga ning kalinisan. At nung atin kakaman titinan king pusu ning Dios. Mingat ku sang suging kalinisan, kapamilatan ning maralas a pamanalangin, at e ku sana paibante bang e asamsam ning yatu ing kakung pusu at panamdaman. Manibat sana ngeni, mibabat ya ing pusu ku king maling pamikikaluguran. Kanita antimo ika, nuan a San Jose, Atakman ku't apilasan ing yumu at sampat ning pamikuyug kang Jesus. Uli na sana ning tune kung pamagpakapilit, mingat suging kalinisan. Dasan ku ing pamakiabe karing Birhenes ning Ligaya Banua, ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampo king Banal Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O katula ku, kasi, kairug-irug kung tangalan ngening akakit da kang misna king kalam at grasya. Nuan karing sablang angeles ampon santos. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang pighiligan ning kalinisan a ostyang manatbus king meto ketawan. Nuan la ring mata mung minunan diling menakit king mate rang penenaya ding tau. Nuan la ring labi mung minuna king lupa nitang e ra kararagling alapitan ding angeles. Nuan la ring balugbug mung maralas mekiramdam king malalu asbuk mung Jesus, ketang makayamang amanung tatang. Nuan ya yang dila mung maralas mekisabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul. Dapot ganakan mu sa maligayang santo, king mapalad ka, nung makasaplala ka king matas a kamalan, la sa utang mu iti karing makasalanan. Uling nung e pin ing pamanatbus na kekatamu, e sa meging pungul ing Anak ning Dios, at e mu naman sa akalman ing kinaul ne't sinese king pagal mu't puyat. Inya pin ampunan mu ke sa kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawas mu't pagal kalangkap ning kakamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo, uling pangakabus king kaladua mi. E mu ke sa pu pabustan malugud ming santo, panualu mu ke sa kaba ning bie mi, at ampunan mu kami, lalung-lalu na king kamatayan mi. Ya nasa. Dalit. Mesindak ka ampong misdan, inyang ikit meng milamnan, esposa mung kalinis-linisan. Bista't timtiman ka't banal, king anti kaniting sindak, ita nang keka mimingat, king anghel na pepaulat. Maging tau yang matuyag. O Jose, esposong banal ning Indu ning Miglalang, king bie mi at kamatayan, ilaut mu ke't ampunan. Amen. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan da ring kekatang kaparokya king Phase 2. Mr. and Mrs. Vidal Gutierrez, Mr. and Mrs. Imelda Reyes, Mrs. Elizabeth Kembao, Mr. and Mrs. Bener Gutierrez, Mrs. Alona Soliman, Mr. and Mrs. Lina Baruga, Mr. Encarnacion Donarber, Mr. and Mrs. Ray Dimabuyo, Mr. and Mrs. Angelino Ignacio, Mr. Maris Anthony Medina, Miss Marie Antoinette Medina, Mrs. Maricel Collis, Acosta and Cruz family, Mr. and Mrs. Paquito and Cecilia Julian, Mr. and Mrs. Sheila Vital, Mr. and Mrs. Maricris Donarber, Tahuela family, Mr. and Mrs. Luzminda Medina, Mr. and Mrs. Elizabeth Ditan, Mr. and Mrs. Christopher Kaingat. Kapaldanan para kang Mr. William Manganti at Mrs. Fe Bognot. Kapasalamatan da rin king Barangay Potrero, Mrs. Nila Gopez, Gina Yumul, Leng Santiago, Alfredo Enriquez, Rogelio Yumul. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Gina, Ana Marie, Ana Lee, Benedicto, Severo Senior, Severo Junior, Austriana, Orlando, Nicanor, Melandro, Maria Lourdes, Niño the Second, Fortunato, Juliana, Maria, Basilio, Richard, Peter Louis, Ireneo, Felix, Dominga, Marcelino, Ciriaco, Teodora, Lutgarda, Roberto, Mercedes, Carlos, Agustina, Perla, Nerissa, Rufino, Raimundo, Angelina, Pastor, Merced. Para king death anniversary nang Rogelio Medina. Para king kaladua nang Pepito, Marilyn. Antimurin ing kapasalamatan da ring Sita Celis, Erwin Dizon, Annalisa Villapando and family, Nila Gopez, deng Barangay Potrero and Phase 2 Pastoral Council, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Juanita Abalos, kambe ra pu ring karelang pamilya. Para king quick recovery nang Luz Biminda Madarang, Andre Louis Pineda, at Eliseo Cruz Rojas. Para king death anniversary nang Juanito, 9 days nang Arturo, 40 days nang Carlito, king alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Maribet, Felipe, Ramon Senior, Tomas, Jose Junior, Rosario, Engracia, Ramon, Rodrigo Senior, Pepito, Goding at Javier. Antimurin pu, yabe taya naman ing intensyon na Rom Hayden Dizon para keng kayang birthday. Talakad ta pu ngeni. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, nanumang bage a makatakit, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, isundu taya ing kekatang kapagsadyan para king kafiesta na ning kekatamung pakamalan a i San Jose. Kaniting misa, yabe tala king panalangin ding kapasalamatan da ring kaparokya tamu king Potrero at king Phase 2. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ginung Dios, king alang angga mung kabiasnan ampon lugud, pinili me i San Jose maging esposo ning Nuan a Virgen Maria, ing indu ning Anak mu. Akamtan mi sana ing kasaupan ding panalangin na king banua, at tamasan naman ing kalingapan na keti king yatu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Ing Ginu sasabian na iti, mekad king karelang kasakitan, magkapilit lang panintunan da ku. Ngara ding tau, tara magbalik tana king Ginu, penasakit na katamu, dapot pihung uluan na katamu, sinugat na katamu, dapot bendahan no ring sugat tamu. Biaya na katamu kaybat ding adua o atlung aldo, at mibie-bie tamu arapan na. Magkapilit tamung abalu taya. Siguradu yang datang kekatamu, antimo nung makananu yang daratang ing abak. Datang ya kekatamu anti ing uran a didilig king yatu, king panaun ning kauran, ngarang sasabi ning Ginu. Israel at Juda, nanu ing daptan ku kekayu? Ing kekong lugud kanaku, mawawala kalupa ning ulap ning abak, at lalbug anting ambun ning abak a maranun. Inya tinubud ku la ring kakung propeta kekayu, a magdala king kakung amanung kayatulan at kasiran laban kekayu. Ing parapat ku kekayu malino at mayap, mayan daptan ing nasa ku. Ya ing lugud yung e kukupas aliwa ring kekong animal a daraun yu. Mas buri ku ing abalu ra ku ring taung kanakung pinili, kesa king duluk lang ain para kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun yu. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mo reng kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. E mo buri ring sakripisyu nung ali keka kaku lang yampang, ni e mo katulan ain a durulukan. Ing ain ku, O Dios ko, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. O Dios, maging maganaka ka sa king Sion, keka yang saupan pader ning Jerusalem. Keka lang italakad kanita, matula mong tanggapan ding ain a karaptanan, at ain ming durulukan, main keng baka king kekang altar. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, selita neng Jesus iting talimhaga karing taung tutungge mayap king sarili ra at magdibak naman karing aliwa. Ngana, ating aduang lalaking menik king templo ban manalangin. Ing metung, Pariseo ya, at ing metung naman, talapaningil yang buis. Tinalakad ya ing Pariseo at nganang menalangin king sarili na, O Dios, pasalamat ku keka king e ra ku kalupa ring aliwang tau. E ku mapanako, e ku mapamurait, makipangalugud, o kalupa na ning talapaningil buis a ini. Makatadua parminggu, magayunu ku. Ibabie ku keka ing kapulung dake ning sablang panakitan ku. Dapot ing talapaningil buis makatalakad yang marayu, e ya man bisang matna banua, nune durugdugan ne ing salu na at sasabian na, O Dios, malunus ka kanaku, metung kung makasalanan. Sasabian ku kekayu, nganang Jesus, ing lalaking iti, ya ing minuling mekilalang banal arapan ning Dios, at aliwa itang metung. Uling ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya, at ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Anak ta pa pung malati, balu ta ne ini. E wari pu keng science anya pung mag-aral tamu, sasabian da, gravity, ngana. E wari ing e gana-ganang mamanik babo, ngana, there is no other way, nune ing manabu ya. Anya pin gravity. E gana-ganang mitatas, agyang pekatastas me pa, datang ing aldo, tipa ya yan. Byaging lobo, nya pung anak ku, pagtatakan ke, ay munta ne banua, ngaku. Only to realize, potang ala ne pu itang chemical atyu keng lobo, tipa at tipa ya pa mu rin. Anya pin, kaluguran kung kapatad, ing temang bibie na kekatamu ning Ginu, ya pin iti. Aduang menik king templo, pagtakan ye pu, e ku balu pekapakiramdaman ye, ngana itang mumuna, nganang menalangin king sarili na, ngana. Bakit? Ing tinungge na kasi tungkul mu kaya. Nanu ing gagawa nang mayap, nanu ing kayang pamanupad king batas, nanu ing kayang gagawan king templo, king pamanalangin, o ining kayang paningaya king Dios. Arapan ning Dios, kaluguran kung kapatad, maralas kung sasabian, ala ta namang apagmaragul, e wari? Anya pin pu, metungge yang minuling makatuliran itang kadua, pablasang yamang talapanyingil yang buis, kabalitan yang makasalanan, maka-consider yang outcast of society, pero naman, ketang makuyad nang panalangin king Ibpa, kanita ya mekilalang makatuliran. Bakit? Ing kinilala na ing keyang sarili a e karapat-dapat king pakalulu at lunus na ning Dios. Mas migit ing pamangilala na king Apung Ginu kesa ketang nanumang mangalating agagawa nang kayapan. Kaluguran kung kapatad, ngening panaun na ning Kuaresma, o ini mu naman ing panagkat na ning Ginu kekatamu, that we will not be overshadowed by the good deeds a gagawan tamu. Aliwa mu itang mayap a gewa tamu, aliwa itang pamagpakabanal tamu, aliwa itang kaba at taimtim ning pamanalangin tamu. Wa, kailangan ngan yan. Pero muna kanini, yapin ing kilalanan me pa mu ing Dios a paksabian mu, ing Dios a lalapitan mu, ing Dios a malugud king balang metung kekatamu, at mitmu king lunus, king mitmu king pakalulu. O ita pa mu ing kilalanan tamu, then our prayers, ing kekatang panalangin, maging yang mas makabaldugan, maging yang mas kalugud-lugud king arapan na ning Dios. Kapakumbaban. Ninu pa mu ing pialimbawanan tamu king kapakumbaban, nune ing kekatang pagmasusyan kening pamagnovena, i San Jose. Less words, more in action, nga tamu. Aliwa mu ita, ikit tamu pu itang maragul nang pamanupad king kaburian na ning Dios. Ala mang tinungge tungkul keng sarili na, tahimik a kinimut, mekisanmetung king tangka ning Dios king kaligtasan, pero gimpanan na ngan ing papil a mipagkalub kaya king mitmung kapakumbaban. Amen. Kapatad, ing Ginu balu na ing atyu king kekatang pilubluban. Atula na ing kekatang ulaga, ban ibat king tune nang pamagatau, at e king panlual a mayayakit. Manalangin tamu para king tapat at tune kapakumbaban. Nga tangan pung sumabi, Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Para karing sablang ministro ning Santa Iglesia, kapilan man, e la sana duruku king pamagkunwari at mitmung katapatan, tanggapan da ing palpikasala rang ugali. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Para karing pamuntuk ning gobyerno, akilala ra sana ing karelang limitasyun, tanggapan da ing karelang kakulangan, at makasadya la sanang maglarin karing karelang matsurang babalakan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Para karetang mibabata pauli da ring aliwa, magtamasa la sa kang Kristo a mibata king kamatayan king metung a makarine krus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Para kekata ngan makatipun ngeni keti, tuknang ta sanang kikilus kalupa ring mapagkunwaring Pariseo, nune bagkus, ipakit tamu ing kekatang sarili king tune tang pangatau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka. Ngeni, aduan tamung sarili tang kapagnasan. Ibpa, babate mu ing kekang atul, e king akakit ning mata, nune king katutuan. Ituru mu keng maging matapat keka, king sarili mi ampon karing aliwa. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ain ku, Dios ku, kekang tanggapan. Ain ku, Dios ku, kekang katulan. Ding pusung sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulukan, e mu katulan. Ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ding kalulu, ain ding maina, kekang tanggapan, keka pang katulan. Tinape ning yatu, alak ning kaladua, pirasu't bibuna ning pakalulu. Lawen mo ring pusung kule da lungkut. Lawen mong mata mi, luan ing kasalanan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, ikami sanang ume nang midaun kaniting sakrifisyu ning kapurian, saupan da kami sana ring panalangin nang San Jose, ban agampanan mi ing misyun a pigkatiwala mu kekami, uling penibala me ing Anak mung bugtung king makaibpa nang kalingapan keti king yatu. Iti pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, at ing paligayan, parangalan ampon ibansag da kang mitmung kapurian kaniting kapagmasusyan kang San Jose. Ampat tau yang banal a binye mung Birhen maging esposo ning Nuan a Birhen a Indu ning Dios, ya ing tapat ampon matalinung talasuyu a penibalan mu king pamilya mu, ban maging ibpang talayuing manlualu king bugtung a Anak mu, at mipangagli king upaya ning Banal a Espiritu, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasiag, anggana king datang ka king kekang ligaya, anggana king datang ka king kekang ligaya. Ini ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari, lalu na ya mung Jess a panalangin mi king malagwa nang kagalingan, at ding diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa karing amanung tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. pusu mi megawa la para keka, o Ginu, balisa la, wa balisa la, ika mu ing karatunan da. Ginu, kenu ke pamunta, ngening atyu la wa, atyu la keka, ding amanu ning kaligtasan, ding amanu ning bie at lugud, pusu mi megawa la para keka, o Ginu, balisa la, wa balisa la, ika mu ing karatunan da. Balisa la, wa balisa la, ika mu ing karatunan da. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili la king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran mu kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, babayu mu kami king kapamilatan da reting sakramento magkalam bie. Makapibie-bie kami sanang parati king kabanalan ampon hustisya. Ing mandatilang saup ding panalangin at alimbawa nang San Jose, ing taung makatuliran ampon mapamintu a sinaup king pangatupad da ring maulang misteryu ning kaligtasan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak. Bukas pu ing novena, alas 5 ne ning gatpanapun, deng kekatamung kayabe, yapin pu reng Santa Ines. Pero itang live stream a yabak, mika-novena ya naman. Salamat pu.